Patang jua barangkek. Kapatang awak samo Cancan. Barangkek. Barangkek jam 10.30 dari Poris. Ndak, barangkek ka apo, ka Jakarta ni? Oh, barangkek ka Jakarta tanggal 16. 16 Juli. Eh, Juni, tanggal Juli tu. Juli, eh. Ya. Jan dipikia ma, Pak. Bapikia ma, Pak, eh. Ndak ado awak liau ka balakinyo. Oke, sanak, alhamdulillah dari Jakarta, awak naiak oto samo jo Cancan. Nah, kini awak naiak jo uda awak ko, sanak. Duo kali awak naiak oto, sanak. Cancan nyo bapindah target ka Payokumbuah. Alhamdulillah, awak lah tibo di Padang, sanak. Lah suo parjalanan jo Mior, sanak. Kok nio, sanak, naiak Mior mah. Ituang-ituang lah langkah dari kini lai. Ko awak lah tibo di Padang Basi, sanak. Masuak Padang awak ni, sanak. Oke, sanak. Panjang sekali. Ya, panjang sekali. Solok. Ciek oto ko ampek. Yang, yo, yang tronton ko nyo yang oto. Ado lah nan iko sado lah, nah. Ah, nan iko sadonyo 700. Oh, rato tu. Yo. Ado lo nan ndak trontonnyo. Ndak ado pakai ekornyo doh. Tapi otonyo model ko jo 77, 87, jo 85. Iko ndak ado. Ah, iko ndak ado nyo, otonyo pendek.